Bho chionn fhada bha fear a bha seo a bha a' fuireach ann am Beinn na Faoghla, agus 's e Mac a' Phì an t-ainm a bh' air. Agus bha cù mòr dubh aig Mac a' Phì. Agus 's e an cù bu leisge a chunnaic sibh riamh, cha do rinn e latha obair riamh na bheatha. Is bha a h-uile duine sa bhaile ag ràdh ris, "Ò, a thiachaisin, a Mhic a' Phì, carson nach faigh thu cuidhteas dhen a' chù a tha sin, chan eil e gu feum sam bith." Is bhiodh Mac a' Phì ag ràdh riutha, "À, fuirich sibhse. Bidh latha fhèin aig cù dubh Mhic a' Phì." Is co-dhiù, a' bhliadhna a bha seo, bha e fhèin agus an cù agus seachdnar ghillean a' dol a-mach chun na h-àraidh. Is bha iad a' dol a chur air dòigh an àraidh, dìreach a' dèanamh tughadh agus a h-uile sìon gus am biodh e deiseil son na boireannaich a' tighinn a-mach as t-samhradh. Agus bha iad ag obair fad an latha agus an uair sin thòisich an t-uisge agus gèile agus oidhche cianail fhèin mosach agus b' fheudar dhaibh fuireach anns an àraidh. Agus las iad teine, is bha iad suidhe ri taobh an teine is thuirt fear dhe na gillean, "Ach, a thiachaisin, a-nis, nach bochd nach robh seachdnar nigheanan còmhla rinn a-nis." Agus dìreach às a dhèidh sin, nach tàinig gnogadh aig an doras. Agus cò bh' ann ach seann chailleach agus seachdnar nigheanan, is thàinig iad a-staigh. Agus shuidh a' chailleach sìos ri taobh an teine, is i ga garadh fhèin aig an teine, agus ceann greiseag chaidh na gillean is na nigheanan a-steach dhan rùm eile, is dhùin iad an doras. Agus an ceann greis eile, bha am bodach a' suidhe an sin, Mac a' Phì, 's e a' coimhead air far an robh an doras, agus chunnaic e gun robh fuil a' dòrtadh sìos fon doras. Agus smaoinich e ris fhèin, "Ò, a thiachaisin, feumaidh mi faighinn a-mach às a seo." Is thuirt e ris a' chailleach, "Ò, tha mi dìreach a' dol a-mach gu ceann an taighe, feuch an coimhead mi a-mach, feuch an cuir sibh às an tìde coltach a-màireach." "Glè mhath," ars a' chailleach. "Ach cùm grèim air an diamann seo, gus am bi fios agam gu bheil thu ann." Bha iad ag obair air diamann fraoch is bha iad a' suidhe an sin ri taobh an teine. Mar sin, ghabh e grèim an diamainn agus chaidh e a-mach, agus cho luath 's a b' urrainn dha, cheangail e an diamann ceann an taighe, agus ghabh e às leis a' chù, ghabh e às air each a bh' aca, agus cha robh e fada tarsainn air a' mhòintich 's chuala e fuaim air a chùlaibh, 's choimhead e air a chùlaibh 's chunnaic e an t-each mòr geal a bha seo a' leum agus a' tighinn cho luath cha robh e idir nàdarra, 's thuig e dè bh' ann, gur e bana-bhuidseach a bh' ann, agus leig e às a' chù 's thuirt e ris, "A chù dubh Mhic a' Phì, mura do rinn thu riamh e, nì thu a-nochd e." Agus dh'fhalbh an cù gus an each, agus ghabh Mac a' Phì às, is fhuair e dhachaigh, agus fhuair e mias bainne, agus chuir e am mias seo air an stairsich, agus dhùin e doras, agus cha do dh'fhosgail e doras gu madainn. Is nuair a dh'fhosgail e doras anns a' mhadainn, bha cù dubh Mhic a' Phì an sin air an stairsich gun aon ghaoiseid air fhàgail air, agus bha e marbh. Agus sin agad an sgeulachd mu dheidhinn cù dubh Mhic a' Phì. Ach tha iad ag ràdh a-nis, ma thèid thu a-mach gu Ruigheabhal, agus sin far an robh an àraidh, ma thèid thu a-mach gu Ruigheabhal san latha an-diugh, gu bheil tobhta ann fhathast, far a bheil am feur anns a' mhòintich, ach tha am feur timcheall air an tobhta, e uaine, agus tha cearc agus seachd iseanan fhathast timcheall air an àraidh. A-nis, cha robh mise ann agus chan fhaca mise e, ach 's iomadh duine a chunnaic e, mar sin, cò aig a tha fios, faodaidh sibhse dèanamh a-mach dè th' annta.